Añár niyaic de neiliyóre foran de zargói. Ó gadá bolot, tui ikkíni gorí hoóde, oksijenor fáikottu loór, uite noóloore hotá nóbuzé dé, íte táaijjé dé ki, nobuzát mazé íte kiccú honíkka thiañ aijjé, iín añáre loito hoiyé dé, górot dibollá, héen, táaijjé dé uá. Loibollá, háibollá arí dóro gorí, uite dóriyoré, hoóde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Epril 2022, 3 Romzan. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 17 zonor citizen haçi diyé en hoóra Bormattí. Military 20% neeli giyói en hoódde, cóte 20% decór bútotti. Yáni military bútotti. CDM ot giyói public boni giyói. Uggúa military iyá de asé, television uggúar mazé boyan diyé, Rohingyare keén keén gorí maijjé de yían. Tarare ki amor dil de yían. Mohibullah sábor family, Mohibullah sáb moronor baade, Allaye rahmot gorouk, íbar guná hátare maf gorouk. Bala bura beggín Allar átot, balai goillé Allattú faibo, Allattú faibo, burai Allattú faibo, baki Allaye rahmot gorouk. Ezzon moronor mazé hoitto duizonor business óiye, tijariyot óiye. Ezzon mori hoitto duizon Amerikar ticket faiye, Kanadar ticket. Baki tofsil fúno, zikká faida gorí. 17 zon ziín uggúa niki citizen haçi diyé en hoór, héçe UN or mazé táito de ucco motu hoódde ezzon, bosór thiañ misá hotá hoóiya. UN or mazé táito de, uin bosóra bosóri misá hotá hoóiya, zibá ucco motu en hoór. Zibá ódode, NUG r torfótti íbare UN or mazé raikké. Ucco motu hoódde íbare. Héndilla, héndilla Yurufot, Amerikar mazé táa de, héndilla 17 zonore Bormar citizen haçi diyé. Yar baade haçi diyé de, íin hodún kéla, éilla ekkán kiccú kiccú buzá za. Bormar citizen haçi diyé en hoódde. Tóile bekkúne, de asé ezzon 10 zon, ezzon moriyóre 10 zon fale en hoódde. Yá, yó endilla ari. Te ezzon mari félai, aró 10 zon taza ódde. Te añáráre mari, Ruáinggare mari, baki beggín taza ódde. Citizen zarár haçi diyé en hoór, hítara héçe refugee hísabe zindi bosór táibolla uin fa. Zindi bosór tái faribó, de asé feri hái faribó, feri tái faribó, duk gorá no óibo. Modot faibó. Tóile beci dhoóñr dhoóñr maincór citizen haçi diyé, toi Bormar torfótti. Dhoóñr dhoóñr manúic en hoódde NUG sorkaror kúb guruttofurno uggúa dami manúic eriya. Bormar military cótkara 20% neeli giyói en hoódde yíanor fúno. Cótkara 20%. Hóde foñtgán nosinar mazé, nosiniyóre neeli giyói de military ttí. Amerikar mazé táke de, Amerikar mazé táke de, ódode itará eriya ze 17 zon citizen haçi diyé, hítara hoódde. Ítarar maincór bútotti interview lodde eçe hotá, bout zone hotá yían tuli aner, yían BBC ye ainné, oinno oinno channel ókkole yó ainné. Cótkara 20% neeli giyói en hoódde óile, bekkúne miliyóre 4 lak fóuj asé. Cúore tuore udda, cúor mane tuore riwa, tuore muore udda. 4 lak fóuj asé. Tóile 20% neeli giyói goi, 5 lak táile 1 lak neeli giyói, 4 lak táile 80,000 neeli giyói. Ar gún asé en hoódde. Toi íin loiyóre maramari der, diyóre kamiyab ói no farer. Kiyá? Sulluk nai. Bormar military sulluk. Kiyá? Hítara óiye de ki rule dóijja. Yáni tarattú ubedi baindá. Hítara ki rule loiyóre ham gorí zaibo de. Amor goróinna asé, ki rule loi ham gorí zaibo, hondilla óibo de yían. Toi e mozin zodi follow gorí muúmikká gile tara toke toke amor mozin zadde, order mozin zadde, tala hítara kamiyab ó. Ar bonduk biyandak beggún tarattú asé, sócomak furaiya. Toi etalla tara kamiyab ót táke. Manúic hom óileyo saman beci. Zara niki CDM, BDM, PDF gorér zara, tara kúb manúic mari dóri reng hoó, lekin tara kamiyab kar noór. Aijja bosór uggúa barai giyói, bosór der bosór ói giyói, tarar bútore honó ekkán kamiyabir hál dahá giya no zar. Ekkán kamiyabir hál tarar bútore dahá no zar. Din bodin nuksanit baade faidat nai. Fottí din hísab gorí sailé, ya hozon manúic moijjé, itara ziyót asé, yót asé, aró ekka fissá giyé. Kiyá? Ó lainottú dui ekzon manúic mari felaiyé de, dui sair fañs zon, 10 zon mari felaiyé de. Ziín ya cikka, ya duñri bare de, áñçi bare de manúic, salak sudur manúic hozon mari felaiyé mottor tara CDF wala, PDF wala zeddúrot accíl yíantu, zeto zon maijjé hé togos fissá giyé itara. Military muúmikká aigiyói. Te hétalla tarar zoriya, tara suluk nai de hétalla. Bekkúne maille fóñti maro menai banai. Céñ ke céñ, ende hoódde zara niki endilla, Chainar border loi aró oinno oinno, Indiar border loi zara niki asé. Tóile tara Tataza, yáni ki 71 antas mari dóriyóre hoóinna de. Ekkuare mukammol mariyóre nizor razar nize loi félaiye né, hítara éilla goróinna no. Héçe bútore ekkán distriktor mazé hoór dhoilla part asé. Óde militaryr oppositor mazé. Lekin tara ham goróiya no. Ham goróiya óito bóliyóre bout ham gorí faittó. Mariyóre ezon loi ezon thana sula, telifon wagaira gorí, tui ín tumar, mui ín tumar, mite ín tumar, ekkuare mariyóre itarar ufor gorí faittó, lekin héçe nai. Sulluk nai. Héçe bútore besolluk wala ar ekzon. 2017 mazé Boumu Nemiute hoódde híte eriya. Rohingyare keén keén gorí ore maijjé, keén keén gorí no mare, engoijje, engoijje hoódde híte unti, dase giya ma CDM mazé giyói diya. CDM mazé dase hortal gorer, are PDF ot guille, héçe. To ite hoódde keén keén gorí maijjé, keén keén gorí no mare, iín eriya. Bout hotabattar ókkol, beca beci. Iínor zoriya ki ór, yíano ki ór fijottí hoiyúm. Bout hotabattar ókkol asé, beci hoile beci buzí no fare de hédun. Ehón eéngoríyore Rohingyare Amerikaye genocide elan goijjé ar unti ezzone gobá der, inti ezzone gobá der, unti ezzone gobá der, iín kiyólla der? To Amerikaye genocide elan goijjé Rohingya, aijjó udda Bormaye siñçí di beçaile Rohingya zaito sa. Citizen elan, genocide elan goijjé hoódde, elan goríle ki óde hían zana foribó beggúnottí. Elan goríle, genocide zodi elan goré, ze koume genocide há, genocide óiye ze koumor uore, e koum híbaye duniyaiye ítarare ekkán ciz di, fade yían. Kiyá? Ítarare uore onnai goijjé de uwa, zará cóhid ói giyói, ítarar bodoulotor mazé duniyaittú ekkán zará bisar goróinna asé, ítarattú ekkán ciz fa. Zodi sabut óiye de óile. Ciz hían loiyóre ítara ekkán dec bana, hukumot bana, dec bana, bout kessú goré. Tóile añáráre genocide, ói to hoóban genocide sababba, genocide sababba, añáráre genocide sababba. Tóile añára yíanottú faida tulinné náki añára óde óde honór dhoilla Borma ailé añára zaiyum boi. Dud ka dud, pani ka pani en hoiyóre. Eé? Saiyó, nobuzát mazé nozaiyó goi. Cisínoré jenosaid háiye de maincé keén de, ki fa de, ki ó de no de, híyan buzí loi baade zaiyó. Kiyá en hoiddé obuzát mazé uggúa manúic ki óiye só? Obuzát mazé uggúa manúic ek bole Cinaiya loi, Pakistáinna loi, uggúa rum loiyé, ek rumot táke. Hotá dunúzone hotá, uite Cina hotá yó nohó, uite Pakiya hotá yó nohó, Pakistani hotá yó nohó. Mazé ze rumot táke, Arobi hotá ezzon loi ezzon estemal goré. Eddin Cinaiya ajib, beca beci biyaram fori giyé Cinaiya. Ebbere oksijen diyé Cinaiyaré. Uite hamottú aiccé hoóde enken ek gurufat táki de manúic ek rumot ekka saito ken no zai ma. Saito giyé. Saito giyé de ere uite de asé Cinaiya saito giyé hoóde gurufar rumot táki de manúic ekka bidiyo gori loiyóre. Indiya loi giya Pakiya hoóde Pakistani hoóde ekka bidiyo gori loi itare. Ite oksijenor mazé roiyé, lorasora nái, suppaga, hendila eriya. Toi, ekka hoóde bidiyo gori loi. Bidiyo gori lodde ere, Cinaiya bole asimi mazé uçí, cin cong fong freng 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 frong frong freng freng. E hang hong hung hang hoggúa hoiyóre, forar gori Cinaiyar foran nangiyé. Ite táijje de, ite táijje de, zorur itattú honómikká tiañ foicá zoma asé óit fare, tóile iín more dahái di giyé de, hoóde bidiyo an ekká dica gori, giya gori rakóm, ebba honókiyóre nodim hoóde yián. Honómikká honó Cina loi faile, itattú hoóde yián translate gori loim, toi ki hoiyé de yián buzíyore tiañ hoçá asé nái, ekkuare hoóde nize baze zaiyóre beggún usul gori indi. Mane, cin cong hong hong hoiyé de, cin cin cong cong hoiyé de, íbar mazé, ite sójjol kemera gorot duwa. Toi, ite yián loiyóre luwai di. Cinaiya de mori giyói. Dofon tofon goráiyóre, eddin dudin baade areggúa Cinar hañsé dure mikká, gom gori dure areggúa Cinar hañsé giyé. Zaiyóre hoódde, uggúa fuañijja ya, beci fuañijja, ite uggúa moile tele uggúa rumot accíl de, en en hotá, hoódde ite añáre zaibar cót hodún wosiyot goijjé, yián ekkána gori báñgi diyé naki hoiyé de. Ite táijje de ki rumor mazé honómikká ite tiañ foicá gólai aijjé, tiañgín loito hoiyé, ite górot dibálla hoiyé, tiañgín loi beci uçíyore, ke nobuzát mazé uwa, nobuzát mazé. Baade Cinaiya uite bole juab de itare, hoóde ullúku patta gadá, ó goru gadá. Hone hoódde Cinaiyaye Pakistaniyare hoódde, ó goru gadá bolot. Tui hoóde añár oksijenor fáik ziba asé íba úñri dóijjot de, añár oksijen nuaiyér añár eçe, tui úñri dóijjot de. Tui úñri dóriyóre bidiyo gorór, moza loór. Añár niyaic de neiliyóre foran de zargói. Ó gadá bolot, tui ikkíni gorí hoóde oksijenor fáikottu loór, uite noó loóre, hotá noó buzé de, ite táijje de ki, nobuzát mazé ite kiccú honikka thiañ aijjé, iín añáre loito hoiyé de, górot dibolla, héen táijje de uwa. Loibolla, háibolla arí dóro gorí, uite dóriyóre hoóde. Ó gadá bolot, oksijenor fáik eri de zettót hoiyé. Uite bidiyo yián loiyóre ar ki maincóre daháre. Kiyá? Ite maijjé de yián sobut ói zaiboi de nobuzár mazé. Cin cong hong hong cin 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 hoiyé de. Toi nizamor mazé ar bidiyo yián ki dahá, ki thiañ luwa miya luwa. Ene, eddurór mazé short. Hoóde mui hoói no farom, hospitalot mori giyói de hoiyé. Yaiyo bái ain, Bormaye tuáñrare loizaito aiccé. Saiyó nobuzát mazé, saiyó nobuzát mazé, Cinaiye de asé, uite Paikkáye, oksijenor fáik úñri dóijje fán, háu, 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 háu gorár mazé Bormát faraibó goi. Bormát faraiyó de óile, oksijen no fai, uwaiccá moribá de. Ze koume jenosaid há, hé koume ekkán duniyaittú zine bisar gorí diyé zaraiya. Bisar olattú ekkán cis fa. Ho ekkán fa. Héçe bútore doóñr doóñr ekkán ya diyan eilla hodún cis hásel gorí fare. Mane, dusra next or mazé hoiyum in hotá. Fare, toi cis hín no loiyóre, hañu hañu gori gori Bormar no faraiyé goi. Uite fai gori dóijje fán gori fotarai no fariyóre moriba de. Zaile. Zar busete cóor óile bara, zor dóile muruk moijje fán óibo deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.